Daꞈ kehˬ jaˇ, daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ dawˇ mawˬ shiˍ la htaˇ, ngaˬ hui lehˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ kuiˬ ve chaꞈ chiˆ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chaꞈ chiˆ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpehꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu tawˇ k'awꞈ gaˇ pawˍ leh, bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ ve awˬ laˇ awˬ shaˉ chi maˬ htaꞈ ca cuˇ ve awˬ pon na. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma htaꞈ dawꞈ la hk'aw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh kaꞈ, ngaˬ k'oˆ maˇ piˇ, yonˍ maˇ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve htaꞈ nawˬ yaw piˇ gaˇ, nawˬ shiˍ piˇ gaˇ ve hk'e, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ dawꞈ laˇ hk'aw laˇ yawˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ piˇ taˍ ve teˇ tawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Pawˇluꞈ bvuhꞈ piˇ chehˇ ve teˇ tawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Kawˇlawˇsehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ hk'a cawehˇ cawˬ ve pa taw leh, liꞈ chi ve awˬ hk'e piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'aˬ ma ve awˬ lawn le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ve miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ geh lo gaˬ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw leh, liꞈ chi ve bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw hk'aˬ lo kaˇ naˉ ehˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui taˍ nyi yaꞈ la law k'o, mawˬ leh awˬ g'aˇ tuˬ awˬ yehˬ k'awꞈ na sha lawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yehˇ leh, awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ leh, k'oˆ laˇ jeˬ laˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a shaꞈ teꞈ htaˇ hpawˆ e tuˬ ve, maˇ cawˇ e tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ a ve le. Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ a ve, chi pa taw leh miˬguiˬ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ puiˉ laˇ g'awˬ laˇ cehˬ laˇ leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai kuiˬ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a k'awꞈ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ le. Haꞈ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le, chi hk'e yoˬ k'oˆ ve pa taw hk'aˬ hk'e le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la ve pa taw leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ daꞈ la shuˍ la ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ k'awꞈ te leh, uˉ yeˬ maˇ k'ai kaꞈ, uˉ hkawˇ maˇ ca na e kaꞈ, YouTube hk'aw suh cawˬ ve naˍ maˇ peuˬ oˇ paˆ hk'aw chehˇ g'a teˇ ceuˬ yoˬ. Ca k'awꞈ k'ai ca k'awꞈ te k'oˆ k'o naˍ maˇ hpfuhˇ peuˬ ceh yoˬ k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ le ve ngaˬ hui ca dawˇ nyi ve maˇ heˆ law k'o, awˬ hk'e chi teˇ mvuh ve pa taw leh, chi hk'e le teˇ g'aˇ ngaˬ hui yehˇ law k'o hk'e leh, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ te k'ai ve awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ, chi hk'e kaꞈ hpehꞈ ve, chi maˇ heˆ maˇ keh awˬ k'oˆ ve chi hk'e le awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Chi hk'e le ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te hpawˆ e la ve, maˇ heˆ k'o shiˍ k'ai sheh k'ai la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la ca cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ le k'oˆ ve, Kawˇlawˇsehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ, Gnostic k'oˆ ve awˬ moˍ maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ g'a te k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui ma ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi a k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ca tawˆ la ca cawˬ la ve cawˬ puiˉ a le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw le. Choˬ kaꞈ awˬ moˍ maˇ te, oˇ kaꞈ awˬ moˍ maˇ te kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ aw k'oˆ hk'e, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ oˇ hk'e ca dawˇ puiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ tcuh hk'a dehꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ loˍ la leh, teˇ shiˉ le le G'uiˬsha geh lo bon lawˬ la ve kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a ve awˬ taˇ yaw k'ai, taˇ meh k'ai k'oˆ a ve ngaˬ hui mawˬ le. Awˬ chi a pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi a pa taw leh Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yonˍ leh hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ laˬ lo k'o, oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laiˉ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu awˬ geu tcuhˉ nawꞈ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ ceuˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ teˇ taw peuˬ teˇ taw ngaˬ hui ca ca daꞈ nyi ve ngaˬ hui g'aw teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi iˉ kaˆ tuˬ peuˬ a leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ a k'o Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh, uiˍ ve leh oˇ hk'e te tiˉ a yoˬ ve htaꞈ G'uiˬsha chi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi a k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ hkui teˇ hkui, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ ve, awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ la ve, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve, G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ piˇ ve k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui yehˇ leh k'oˆ maˍ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi cawˬ kaˬ lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Pawˇluꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la tuˬ ve htaꞈ loˍ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha chaw chi hk'e le heuˆ gaˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a hk'awꞈ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh a, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a awˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaˇ tuˬ k'o, pehˇ oˇ hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e le ve maˇ heˆ lawˬ meh. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chaw mawˇ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve chi ve chaw G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve hk'a k'awꞈ leh ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ k'oˆ chehˇ le leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ k'oˆ leh, a lo, uiˍ la mvuh la cawˇ, a lo, chi hk'e hpehꞈ la cawˇ, oˇ hk'e hpehꞈ la cawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e tawˇ g'aw ve k'oˆ ma leh ngaˬ hui chi hk'e heuˆ gaˇ ve leh ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ mawˬ gaˇ ve shaˍ leuˉ leh, hpu taˇ chi htaꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, nawˬ ve hpu taˇ chi htaꞈ yuˬ leh nawˬ haꞈ taˇ laˇ ve hpu chi htaꞈ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon uiˍ la mvuh la tuˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ yehˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon ca lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui bon chi hk'e te lawˬ ve k'oˆ ma, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ yaꞈ awˬ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ uiˍ la tuˬ ve bon lawˬ ve maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le yaꞈ le. Shu haꞈ uiˍ la k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ maˇ uiˍ ve teˇ yanˇ, shu haꞈ uiˍ la k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ maˇ uiˍ ve teˇ yanˇ, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ jaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ cuˉ leh bon lawˬ teˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la k'oˆ k'o, chi hpaˇ kaꞈ oˇ hpaˇ kaꞈ uiˍ la k'oˆ hk'e k'oˆ gaˇ ve ma. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ awˬ to uiˍ la ve, ngaˬ kaꞈ uiˍ la, nawˬ kaꞈ uiˍ la, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve, ngaˬ maˇ uiˍ la leh teˇ shu uiˍ la, shu uiˍ la, uiˍ la k'o uiˍ la maˇ la ve, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e peuˬ chehˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu tcuhˉ nawꞈ ve leh uiˍ la tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ. Shu awˬ pon maˇ heˆ. Shu awˬ pon maˇ heˆ. Shu uiˍ la ve maˇ heˆ. Ngaˬ huiˉ ma awˬ to uiˍ la ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ k'oꞈ e leh, leh k'o, Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve, ca tiꞈ hkeh le, ca tiꞈ piˇ hkeh, k'oˆ ve cawˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o, na laˇ leh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ hui k'awꞈ na laˇ ve tawˇ hkawˇ ve awˬ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ hk'awꞈ k'oꞈ e leh nawˬ hui k'awꞈ na laˇ k'oˆ lo, na na paˍ k'awꞈ na piˇ a k'o, k'awꞈ maˇ g'a. Tawˇ hkawˇ haˉ te k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi uiˍ la mvuh la cawˇ k'oˆ ma k'oˆ law, hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la le k'awꞈ na laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te uiˍ la mvuh la ve le. Aˉ, oˇ hpaˇ uiˍ la cawˇ, hpaˇ uiˍ la cawˇ, hk'aˬ hk'e te uiˍ la cawˇ ve oˇ hpaˇ, aˉ, oˇ ve G'uiˬsha kanˉ te ve, aˉ, oˇ ve awˬ leh hpu taˇ taˇ leh oˇ ve hk'e leh a, teˇ caꞈ hk'aw yuˬ ve g'aˇ hteꞈ te la cawˇ, teˇ yanˇ teˇ ve awˬ hk'aw k'awꞈ la nawˬ heh te la k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e shu awˬ to a k'o G'uiˬsha g'a ve uiˍ la k'o shu maˇ heˆ, ngaˬ huiˉ ma awˬ to a. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi awˬ hk'e leh Pawˇluꞈ Kawˇlawˇsheˆ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu tcuhˉ nawꞈ ve leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Uiˍ la piˇ-oˬ, uiˍ la-oˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tcuhˉ ve leh uiˍ la g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ shu k'oˆ tuˬ le. Hk'aˬ ve le uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ, hk'aˬ ve le maˇ uiˍ la sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui shu htaꞈ uiˍ la piˇ k'oˆ leh shu k'awꞈ hk'oˆ k'awꞈ la leh ngaˬ huiˉ ma nawˬ kaꞈ uiˍ la-oˬ ve leh awˬ lawn k'o ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te k'awꞈ piˇ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ ngaˬ hui uiˍ la g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a g'aw ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a na ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ te na sha jaˇ ve htaˇ k'oˆ chehˇ ve Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve le, na sha jaˇ ve bon hkawˇ maˍ laˇ puiˉ jaˇ mehˍ liꞈ hpu a yehˇ leh, yaꞈ hk'aˇ cawˇ k'o liꞈ hpu a maˍ leh k'oˆ e le, awˬ g'aˇ pehˇ jaˇ chi lo yawˬ tcuhˉ awˬ yaˇ awˬ hk'aw le. Teˇ pawˆ k'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ na g'a ve k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ leh awˬ leh meuˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha maˇ yuˬ tawˆ tcuh gaˇ ve G'uiˬsha tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ maˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ kaꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ te yuˬ leh awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˍ la ve cawˬ ve, oˇ ve chaw awˬ hk'e le ve le, bon yaꞈ, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ mawˬ ve le hk'aˬ hk'e le ve le, tawˇ pa te leh, teˇ pawˆ htaˇ cawˇ ve shu Hkriꞈ yaˇ htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ awˬ paˆ hk'e chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ k'oˆ ve sha shu le tehꞈ k'oˆ leh, na nyi piˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ chaw hk'awˇ tawˆ ve awˬ lawn htaꞈ cawˇ ve shu Hkriꞈ yaˇ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ ve. Oˇ ve te leh Iˉsaˍreˍlaˆ miˬ ca piˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve le. Shiˍ tuˉ k'awꞈ oˇ ve maˇ shiˍ g'a k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ chi hk'e k'awꞈ lo yoˬ, Saˍmaˍriˆ chaw chaw hk'awˇ tawˆ ve chi hk'awꞈ lo yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve tawˇ pa haˉ leh tehꞈ tehꞈ tawˆ ve maˇ heˆ a, awˬ piˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ hk'e leh awˬ ca te k'oˆ ve awˬ k'awꞈ chi hk'e k'oˆ ve, chi hk'e k'oˆ ve yoˬ, k'oˆ ve Saˍmaˍriˆ chaw chaw hk'awˇ tawˆ ve, oˇ ve le. Liꞈ hpu maˇ shiˍ a lawn kaꞈ ngaˬ hui ca k'ai k'oˆ leh shiˍ te k'o, oˇ yoˬ le, k'oˆ hk'e la ve le. Leh oˇ ve awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ leh awˬ leh meuˇ Saˍmaˍriˆ chaw oˇ ve paˇ cawˬ kaꞈ nyiˇ htehꞈ tehˉ piˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve loˍ lehˬ awˬ liˇ awˬ haˉ k'awꞈ yeˇ k'o, hk'e te leh awˬ bon k'awꞈ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ te k'oˆ le, oˇ ve, oˇ ve nyiˇ htehꞈ chi awˬ hk'e leh, liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ, liꞈ hpu awˬ piˍ leh liꞈ hpu awˬ suhˉ yehˬ k'oˆ leh awˬ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e yuˬ tawˆ k'ai ve chi hk'e le ve a k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ law leh tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ chehˇ ve chaw ngaˬ hui maˇ awˬ paˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ k'oˆ ve a shu le k'oˆ ve, oˇ hpu piˍ nyiˇ, hpu nyiˇ htehꞈ piˇ a ve g'a liꞈ hpu awˬ piˍ leh liꞈ hpu awˬ suhˉ yoˬ mehˍ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ k'oˆ ve chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Te chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ leh kaꞈ ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la k'o, ngaˬ hui leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ a, chi hk'e le k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cawˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ ciˇ loꞈ e g'a tuˬ, tcuhˉ nawˬ loꞈ e g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hiˉ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, leh ngaˬ hui maˇ geh lo gaˬ la ve tawˇ hkawˇ ve chi awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ, awˬ tehˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ, awˬ tehˬ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ chi htaˇ kaꞈ k'oˆ k'ai ve hk'e le, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ mehˍ le. Chi hk'e le tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te yuˬ tawˆ ve k'o, liꞈ hpu awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e maˇ hpaw gaˇ ve, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e maˇ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ yehˇ leh yawˇ hk'e ve teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai leh, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e, tcuhˉ kuiˬ chi hk'e te yuˬ tawˆ k'ai ve cawˬ le. Chi hk'e le ngaˬ hui maˇ shiˍ law k'o leh, oˇ maˇ cawˬ kaꞈ kaˇ jaw leh, oˇ chi hk'e te ve leh k'oˆ leh, oˇ teˇ hk'aw k'oꞈ e ve le. Oˇ teˇ hk'e te laꞈ k'awꞈ hk'aw ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, mehˆ cuˉ paˍ, mehˆ cuˉ paˍ sheh ve la k'oˆ le, teˇ mehˍ k'ai la. Chi pa taw leh liꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui uiˍ la ve chaw mawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tcuhˉ nawˬ ve g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te cawˬ, g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ loˍ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ tuˬ ve le. Awˬ laꞈ htaˇ awˬ hk'aw, tuˬ yawˬ teˇ ve te leh k'oˆ maˍ laˇ ve le, liꞈ hpu teˇ yawˬ ca shaˍ maˍ e htaˇ shiˍ maˍ laˇ ve, chi k'awˇ law cawˬ ve k'oˆ piˇ ve te ve le. Awˬ lawn a nyi awˬ k'awꞈ pa taw k'awꞈ shaˍ htaˇ gaˬ ve maˇ heˆ law k'oˆ ve maˇ k'awꞈ ve k'oˆ le, maˇ shaˍ ve pa taw leh Hkriꞈ yaˇ te laˬ k'o jaˇ mehˍ ve yoˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu teˇ yawˬ ca taˍ ve htaˇ shaˍ laꞈ na piˇ a, a nyi maˇ te ve a pa taw leh awˬ ceuˬ ceuˬ hk'e le ve a, teˇ hk'awꞈ k'ai a pa taw leh, maˇ heˆ teˇ hk'awꞈ k'ai Oˇ ve awˬ chawˇ le ve yoˬ k'oˆ daꞈ ve chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lo k'oˆ mui a ve, caˇ laˇ e maˇ k'oˆ yoˬ k'oˆ mui a ve teˇ g'aˇ le le, liꞈ hpu hk'aˬ nyiˇ taw cawˬ ve le k'o, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le k'oˆ g'a tuˬ ve, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le k'oˆ g'a tuˬ ve, Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve le hk'aˬ nyiˇ taw cawˬ ve le k'oˆ law k'o, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le k'awꞈ g'a tuˬ ve, liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo tawˇ law a ve G'uiˬsha tawˇ law leh heuˆ gaˇ ve a htoꞈ ma le k'oˆ leh, na laˇ k'o hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ ve, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn teˇ maˬ yuˬ tawˆ la leh, ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve maw jaˇ ve a, chi ve chi hk'e k'oˆ gaˇ ve a le k'o, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'awꞈ piˇ tuˬ ve a, maˇ shiˍ k'oˆ ma law sheˍ le. Shaˍ paˍ ca na e shaˍ, shaˍ laꞈ ca na e shaˍ k'oˆ piˇ tuˬ laˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw leh, gu hehˇ a. Shu ngaˬ hui htaꞈ na laˇ ve teˇ ceuˬ le le a, shu nyi hk'aˇ suh lawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shu htaꞈ k'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ gu hehˇ a tehꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a chi cawˬ g'a piˇ laˇ chehˇ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ loꞈ e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve a htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve ngaˬ huiˉ ma a htoꞈ ma te tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma a htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Hk'aˬ hk'e mawˬ gaˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma na g'a leh, G'uiˬsha nyi gaˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ ma te ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ leh g'aˇ hteꞈ hpfuhˆ nyi g'aˇ hteꞈ g'aw leh g'aˇ hteꞈ shiˍ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ yoˬ. Te hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi ve G'uiˬsha loˍ cawˇ ve law, chi G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve law k'oˆ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ k'o, g'aˇ hteꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a. Hpuˇ ehˍ maˇ ehˍ g'aˇ hteꞈ pehˬ daꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na g'a leh maˇ shiˍ maˇ awˬ to hpehꞈ leh, hpuiˇ hpaw e leh, maˇ cawˇ a ve kaꞈ cawˇ la ve, cawˇ a ve kaꞈ maˇ cawˇ e la ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui liꞈ hpu maˇ shiˍ kaꞈ pa taw leh, liꞈ hpu maˇ shiˍ kaꞈ pa taw leh, ngaˬ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ law k'o, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve le, teˇ chi pun teˇ pun k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw ceh tiˉ k'oˆ a ve, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ. Ca pa taw leh liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw ve awˬ lawn hpehꞈ pa taw, chi beuꞈ awˬ hk'e leh liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ ceuˬ gaˬ la awˬ pa taw leh awˬ piˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ la loˬ. Teˇ chi pun teˇ pun teˇ maˇ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ leh, yoˬ k'o yoˬ k'oˆ ma, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ chi pun teˇ pun te kuiˬ k'oˆ leh maˇ ca maˇ hkui maˇ k'oˆ mawˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ceh tiˉ maˍ laꞈ kiˇ liꞈ awˬ hk'aw ceh maˇ hkui maˇ hpehꞈ k'oˆ a ve law k'oˆ ma k'oˆ leh, teˇ maˇ kaꞈ chi hk'e laˬ k'oˆ a le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ chi pun teˇ pun awˬ lawn hk'a dehꞈ k'oˆ leh maˍ leh, shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ ve nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hk'a dehꞈ k'oˆ ve, liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui liꞈ hpu chi hk'e maˇ shiˍ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve laˬ laˇ ve htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ na g'a leh maˇ te law k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ bon maˇ piˇ laˇ. Nawˬ ใบขับขี่ ca te leh, nawˬ mawˬ htawnˍ g'a maˇ k'oˆ kaˇ g'a ve ใบขับขี่ ca te leh, shu k'oˆ ve awˬ leh nawˬ oˇ ve bvuhꞈ a leh hk'a dehꞈ ca hk'awꞈ a leh, chi ma awˬ ma cawˇ a laˇ htaˇ cawˬ kaˬ lo te laˇ. Chi hk'e k'oˆ ve nawˬ maˇ na g'a leh k'oˆ awˬ hk'awˇ suhˍ k'oˆ ve nawˬ maˇ ca na leh maˇ ca bvuhꞈ leh maˇ ca hk'awꞈ a law k'o leh, nawˬ cawˬ ใบขับขี่ ca te la k'oˆ ve chaw, nawˬ hk'aˬ ma ca te hk'aˬ ma ca piˇ tawˇ maˇ peꞈ laˇ. Maˇ te laˇ. Awˬ lawn k'o nawˬ g'a te cawˇ ve cawˬ sheˍ k'o, liꞈ g'aw leh tawˇ maˇ cawˇ ve hk'awꞈ tuˬ ve nawˬ cawˬ sheˍ. Mawˬ htawnˍ kaˇ g'a ve awˬ liˇ aꞈ hk'aˬ hk'e te leh cawˇ maˇ cawˇ ve na g'a tuˬ awˬ pon, oˇ ve a nawˬ g'a ca te laˇ g'a ca hk'awꞈ a sheˍ. Oˇ maˇ hpehꞈ law k'o nawˬ ใบขับขี่ ca te laˇ ve k'oˆ ve chaw te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ kaˇ ca g'a k'oˆ ve chaw g'a k'oˆ g'a k'oˆ ca te k'o, kaˇ g'a paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ hk'e leh ใบขับขี่ g'a ve le awˬ k'oˆ ve, maˇ te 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 ve le, ใบขับขี่ g'a ve le awˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui teˇ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ bon naꞈ laˇ jaˇ jaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ jaˇ jaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ naˬ ve dawˬ ve a ponˬ laˇ hpehˇ laˇ jaˇ jaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ nawˬ ve awˬ bon piˇ laˇ jaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a leh awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiˍ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ na g'a leh maˇ te leh pa taw leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve haˉ ve k'o, haˉ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh bon piˇ leh ใบขับขี่ g'a ve le mehˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e ve hteˇ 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 yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ ponˬ leuˉ G'uiˬsha hk'aw maˇ heˆ. Heˆ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve a pa taw leh chaw hk'a lo g'a maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve nawˬ maˇ te te, G'uiˬsha awˬ a suhˉ teˇ pawˆ maˇ g'a te a ve k'oˆ ma. A suhˉ teˇ pawˆ, a suhˉ teˇ ha pa, ngeh ngeh k'oˆ lo naˉ, a suhˉ teˇ ha pa, teˇ chi pun teˇ pun nawˬ maˇ g'a piˇ a maˇ yaꞈ hk'aˇ shawˍ maˍ haˉ laˇ ve laˇ chi teˇ ha pa maˇ taˍ te k'ai k'oˆ ve. Maˇ heˆ mehˍ, nawˬ venˇbaˆ hk'a dehꞈ lawˬ hpehˇ leh nawˬ te ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ hk'a dehꞈ htaꞈ yuˬ g'a htaˇ yaꞈ k'o, G'uiˬsha cawˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yawˇ hteˇ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yawˇ hteˇ ve, chaw mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi ve G'uiˬsha cawˬ yawˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yawˇ hteˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha tehꞈ pa taw chi hk'e le, hk'e law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui chi hk'e maˇ te na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui chi hk'e maˇ shiˍ law k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'aw ngaˬ hui uiˍ la g'a te, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la g'a cawˬ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a henˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ ve chaw hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tcuhˉ loꞈ e ve hk'e le yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'eu g'aˇ hteꞈ loꞈ e ve hk'e le yoˬ. Yawˇ htaꞈ ka naˉ uiˍ teˇ ka naˉ teˇ awˬ hk'aw lo k'ai k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tawˇ hkawˇ ve cawˬ, tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ, tawˇ hkawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ, tawˇ hkawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'oˆ leh miˬguiˬ k'oˆ gaˬ la. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ henˇ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tcuhˉ loꞈ e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a law k'o, ngaˬ hui bon hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ maw laˇ ve pa taw leh, tawˇ maˇ yaw yaw e te taˇ heꞈ te kaꞈ nyi shiˍ ve, teˇ kaꞈ ca k'ai k'awꞈ la ve maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ chi te caˍ piˇ leh nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ caˇ laˇ ve, nawˬ yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ chi te laˇ, nawˬ yehˬ shehˍ ma caˇ laˇ ve, heuˆ daꞈ leh awˬ chi hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, caˇ laˇ ve te nyi laˬ shiˍ ve, nawˬ te ve awˬ chi ve nawˬ lawˇ hk'awꞈ lawˇ cawˬ laˇ, nawˬ te ve awˬ chi ve nawˬ meh hk'awꞈ lawˇ cawˬ laˇ, lawˇ cawˬ laˇ, caˇ mehˍ laˇ, maˇ caˇ mehˍ laˇ, caˇ laˇ ve te laˬ shiˍ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o nawˬ teˇ geh chi maw chehˇ laˬ, chehˇ laˬ ve pa taw leh, chi ve hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui maˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ maw laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ te tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ k'ai te chehˇ ve, G'uiˬsha dawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ pawˆ teˇ shiˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui co hpawˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la g'a cawˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a laˇ maˇ cawˬ, awˬ kaˍ awˬ nu yaꞈ k'aw maˇ cawˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ loˍ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la g'a tuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ ve ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo naꞈ uˉ g'aˇ hteꞈ te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ naꞈ uˉ g'aˇ hteꞈ te daꞈ ve chaw chi g'aˇ hteꞈ shiˍ ve, tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la ve le. Awˬ, tawˇ yaw daꞈ chi paˇ chi chi hk'e le ve chaw law, chi hk'e le ve chaw law, chi maˇ chi chi hk'e le ve chaw law, chi hk'e le ve chaw law g'aˇ hteꞈ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ maˇ yaw daꞈ daꞈ leh mawˬ mehˆ paˇ mehˆ chi ceh hk'e te nyi daꞈ nyi daꞈ leh chehˇ ve chaw, teˇ kaꞈ na maˇ g'a mehˍ le. Yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chaw, teˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Dawˇ a ve ceh tiˉ maˇ dawˇ yuˬ ve ceh tiˉ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ nyi law k'o, g'aˇ hteꞈ shiˍ ve, g'aˇ hteꞈ meuˇ daꞈ la, g'aˇ hteꞈ na g'a. Awˬ, chi maˇ chi chi hk'e law, chi maˇ chi chi hk'e law k'o, nawˬ g'aˇ hteꞈ, tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ k'o g'aˇ hteꞈ shiˍ. Chi a pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a ngaˬ hui g'aw ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha naꞈ uˉ g'aˇ hteꞈ te daꞈ cawˇ ve. G'uiˬsha-oˬ, chi meh a ma te chi hk'e k'ai ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ceh tiˉ mehˍ le. Nawˬ ma le, shu shaꞈ k'oˆ ve, htaiˍ hkawˇ k'o laꞈ hk'a ve le. Shu shaꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui chaw yaˇ ceh tiˉ G'uiˬsha maˇ shu shaꞈ mehˍ laˇ. Nawˬ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ ca taˍ cawˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, yawˇ uiˍ la laˇ leh tawˇ taˍ cawˬ, tawˇ ca taˍ cawˬ puiˉ a laˇ htaˇ, yawˇ maˍ tawˇ cehˇ cehˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la hpehꞈ maˇ le. Nyi ma a sha le a, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tawˇ yaw laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ve awˬ hawehˉ uiˍ leh a ti caˇ k'oˆ leh nawˬ tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw, a caˇ k'oˆ leh tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw laˇ k'o, nawˬ a ha lehˬ leh nyi ma a sha le a. A lo k'oˆ pehˇ ve chaw kaꞈ ca yaw k'oˆ kaꞈ k'oˆ yaˇ chi k'oˆ leh dawˇ uiˍ ve a chi k'awꞈ le. A bawˇ chi laˇ k'o le, k'oˆ nyi ve le dawˇ. Haꞈ lu tiˍ ve k'oˆ leh yaˇ ehˉ tawˇ yaw puiˉ a laˇ ve tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw laˇ ve chaw, mehˆ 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 g'aˇ hteꞈ yaw laˇ ve chaw ha lehˬ ve, haꞈ ve haꞈ lu tiˍ ve, yaw laˇ ve teˇ ceuˬ le a nyi hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ k'oˆ piˇ lo ve yaˇ lo ve g'aˇ hteꞈ shiˍ la ve, awˬ leh meuˇ k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ ehˉ kaꞈ chaw mawˇ hkuiˉ ve chaw mawˇ hk'aw yaw puiˉ ve chaw, ngaˬ hui awˬ chaw mawˇ yaw maˍ piˇ k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo la ve chi hk'e hk'a shuˍ, G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e k'ai, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hkui tcuhˉ k'ai leh G'uiˬsha naꞈ uˉ g'aˇ hteꞈ te daꞈ tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ. G'uiˬsha-oˬ, chi kaꞈ ga laˇ kaꞈ ga laˇ, G'uiˬsha ma te chi hk'e hpehꞈ ve, a ma te hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ hto laˇ ve chi hk'e le leh, oˇ ve oˇ hk'e le leh, chi a ma chi hk'e te ga piˇ chehˇ, oˇ ve kaꞈ oˇ hk'e te ga piˇ chehˇ, oˇ ve oˇ hk'e pa taw kaꞈ maˇ ga ve, chi hk'e pa taw kaꞈ maˇ te, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ k'awꞈ la tuˬ law laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Oˇ chaw haˉ yaˇ mehˉ htaˇ maˇ daꞈ hk'aˇ hk'e ve, haw ca yaw piˇ a k'o, teˇ peuˬ yaw teˇ peuˬ hk'aw, teˇ peuˬ hk'awꞈ laˇ leh mawˬ va shiˍ mehˍ leh k'oˆ ce la leh hk'a kiˇ kiˇ te ve le. Teˇ peuˬ na teˇ peuˬ hk'a k'ai leh oˇ k'ai le. Awˬ caˇ leh a caˇ ce, caˇ leh awˬ caˇ a caˇ ce hk'aw, teˇ peuˬ teˇ peuˬ ce hk'aw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suhˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ lawˬ cawˇ ve k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ hpehˇ ve bon lawˬ maˇ tuˬ ve k'oˆ leh nyi piˇ awˬ hk'aˬ hk'e le hkawˇ mvuh paˍ awˬ yuˬ ve le. A ma taˇ leuˆ la ve, chaꞈ leuˉ leh hk'aˬ hk'e k'ai le, G'uiˬsha naꞈ uˉ te daꞈ k'oˆ piˇ ve ce kaꞈ, a lawˬ maˬ cawˇ taˇ te taˇ k'oˆ piˇ a piˇ a k'oˆ piˇ a piˇ a htawnˍ k'ai. A htoꞈ ma te G'uiˬsha kaꞈ tawˇ te geh yaw mawˬ ve, yawˇ ma te nawˬ hui g'a mawˬ hkawˇ pa leh G'uiˬsha chi taˇ k'oˆ, G'uiˬsha yaˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te haꞈ ve le. G'uiˬsha tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ, G'uiˬsha geh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ. G'uiˬsha naꞈ uˉ g'aˇ hteꞈ te daꞈ, tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw daꞈ. G'uiˬsha geh lo bon g'aˇ hteꞈ lawˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw laˇ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a ve, ngaˬ hui shiˍ la ve leh, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ co ha hpawˇ uiˍ la g'a tuˬ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ loˍ ve, kanˉ te tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve, nawˬ caˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ ceh caˇ keu leh kanˉ maˇ te awˬ g'aˇ maˇ yuˬ law k'ai k'ai, yaꞈ k'aw kaꞈ juˇ maˇ kaꞈ k'ai k'ai la ve le. Chu piˍ chu taˆ k'ai la ve, chu piˍ chu taˆ k'o daꞈ jaˇ a to, awˬ ceh maˇ k'oˆ chu daꞈ k'o ceh mehˆ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ ve laˇ. Chu laˇ k'o a naˍ pehˍ ve k'oˆ ve chaw kaꞈ k'awꞈ dawˇ a ve, ha lehˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ caˇ ve le, nawˬ kanˉ hk'a dehꞈ te, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn nawˬ shiˍ ve le, nawˬ hk'a dehꞈ k'oˆ, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn nawˬ na g'a ve le, nawˬ hk'a dehꞈ k'oˆ, nawˬ k'oˆ a k'o nawˬ ve a shaꞈ hk'aw kaꞈ hpehꞈ la leh, nawˬ ha kaꞈ peˬ la pa la leh, kanˇ paˍ kaꞈ peˬ pa ve chaw k'oˆ la. Hk'e k'o nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'o nawˬ k'oˆ ve a pa taw leh nawˬ kaꞈ a yiˇ g'a yuˬ ve k'o, chi a pa taw leh nawˬ a yiˇ g'a yuˬ la k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ ca k'oˆ laˇ ve pa taw leh nawˬ kaꞈ a yiˇ g'a yuˬ ve, maˇ heˆ k'o k'awꞈ meuˉ teˇ pawˆ shu k'awꞈ k'oˆ, oˇ, nawˬ hui cuˇ chi tcuh suh k'oˆ k'oˆ ve ceh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ mehˆ shehˆ maˇ hpehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve a ciˉ ve a pa taw leh nawˬ kaꞈ k'oˆ k'o nawˬ kaꞈ a yiˇ g'a yuˬ ve, nawˬ kaꞈ a yiˇ yuˬ laˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o nawˬ kaꞈ peˬ pa laˇ, peˬ pa laˇ k'o laˇ ve na g'a laˇ ve. Chi a pa taw leh, co ha hk'oˆ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'aw lo uiˍ la g'a tuˬ ve chi a pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha geh lo bon g'aˇ hteꞈ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ve awˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'e te ngaˬ hui te ve htaˇ, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha hk'aw lo g'a hteꞈ uiˍ la ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ awˬ g'uiˬ tcuh ve leh uiˍ la yeˬ la piˇ, uiˍ la yeˬ la piˇ. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ piˇ la piˇ. G'uiˬsha nawˬ g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ k'o, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ leh nawˬ g'aˇ hteꞈ g'a laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chaw, g'aꞈ k'oˍ leh oˇ hk'e peu laˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ shiˍ law k'o, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn taˍ ve tehꞈ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te la le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shaw k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ hk'e na nyi laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ tuˬ, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ laˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aw gaˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ gaˇ ve nyi ma g'aˇ hteꞈ tuˬ la tuˬ awˬ pon daꞈ ve ceh ve awˬ bon shiˍ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ hk'oˆ piˇ g'a hpehꞈ ve k'o, ha k'aˉ leh g'a tuˬ geh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve awˬ ha awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, bon laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ sheˍ ve yoˬ laˇ leh, kawˆ tuˬ baˆ tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ bon laˇ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ. Kawˆ tuˬ baˆ tuˬ ve teˇ htaꞈ nawˬ yuˬ bon laˇ leuˉ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a g'aˇ hteꞈ shiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ. Nawˬ ve laꞈ shaˍ awˬ bon shaˍ la ve yoˬ. Ca ca g'a dawˬ tuˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ loˍ ve teˇ awˬ pon shiˉ nawˬ laꞈ laˇ. Nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ hk'oˆ piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ hk'aw kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve na lo hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ pa yaˇ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo piˇ ve awˬ ve chi sha cawˬ sha ve awˬ pon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, luˬ ve sheˆ ve teˇ htaꞈ g'a peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'a piˇ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ,